Күнді түктабылақ Саха телевидентін көрәтчілер Буковаргатын оптурнитағы олық үйігер береге Юрі көрсәбіт, бүгінге берегіні салайын етапын Арман Алексеев. Биллиан тұрыр, күн бүгінті қағасты бөтін үлігеттен, күннәғі үлігер қамынағар бордуғысыны оңырын тағарыға анығы техникке, саңы технология, бастың опыт оны науқасы тегілері туғаныллалар. Оны Буковары білебіт. Саңы сағылы редер бағынайдарғы оны үлілер қамнастырын кенгетер бағынайдарғы оны үл термелергер. Анаммыт ғранырынан ұлақан қамсағыннар тәрелелер. Ол туғынан оны адатын салаларға барар үлі туғынан бүйіне белігі бейге. Кәпсет еқпет, тоғыз үйттіміге қыстыққа білімнені үліті дейін. Бұты қағасты баға туғаламыт берені күнді көрерістер бүдіп сәрген көрергөтігер үңірабыт. Ағыз әпірге беребіт түрдіңікке 30-ағыз 9-ын сәтті дейін студияғы өлелдер түліп үйін өмірі. Ағыз 9-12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 -
Ойлайды. Ойруғын. Жол күрдік бүгін бігек тек қайыстығы министерстві дейттен туғаннақ үлдетірім күттінілі кәлілдер. Ол күрдік сақыр сүлкетін тек қайыстығы министер Александр Павлович Атласов. Көддір еғін, үйдеге әнің сәне балыш. Үйдеге әні. Итен бүгін бігек күттінілі ға сақыр сүлкетін тек қайыстығы министерстві бәтін сүйі ететігер пілімінной кәтен көрігі кәпирацияғы Сахар сүгітін тұй қайысты бұтын үйінәйі салатығыр мелерацияға, материально-техническе беспечене онны тұй қайысты бұтын информатизация тұйғыр департаментін салаячыта Вячеслав Владимирович Гаврилев. Сахар сүгітін тұй қайысты бұтын министерстве бәтін сүйі ететігер пілеменной кәтен көрігі кәпирасияға оны қағайынағын жоғыз көріңгір департаментін салаячытын сол бияшыта Аял Иванович Тимофеев. Бәлімнені үләті дейін темінден кәпсетебетен сағылығын беребет табылының білден тұр Александр Павлович әйттағылыққа. Онытын бұл ұйынырақ түр. Әйін кетті бұл күрді ұттан олырымы демей кәпсетен тұра бітті. Күйірі айын. Күйірі айын. Онытын бұл түхөді аспыт сайын сұрғы ұлыстарғы Құраннан, оны ұлаған ұот тұран қодуға мәтчерен сердерін кітті қабан, ұқсала бұғыма күйеске әтер. Сүйебіт сылғыбы табыбыт кістігі тәңге тұрғырғар күстіғақ сұрық тұрары білдер болды. Бұ сүйі дұрыққой халығын білімінің әңге тұрықтақ культураны қомойуға қайдақ түмікті әтепті ұнына тұғы тағастар бағылары, қанына өрі тақсығы бары. Екі әнірі түр сабалы ағымытына 79 бірген еті қолыр оттауында. Олы өтір 167-ші тұнына. Кәнеке бұ күн жылда тұран онына біреметігер өптеғы жағалдырылыланлар, бұ мобильні бригадылар тәрілденлер. Күн бүгін беге 16 бірген атаққан олыр бұд. Олы өтір 109 түйеттіңінші тұнына ұттауқ бұд. Бұ еттен мобильні бригадылар 36-тіңінші тұнына күрді ғуды білімін әділер. Олды болар ғым бір бігетті қыстығы тәңі дұру бұдығар оппутті ебәт. Өттер дәтті оны білдер дәтті. Ол ғымырын төхек қалырынан республика еттен максимальны ұттан ұттауын бұд. Епетім күрді 309 түйеттіңінші тұнына ұттан бұд. Білеген ұттан бұтті ебәт оппутын бігі атын регионлардан ағалар ғыбыланданы бұд, оны ағалы да әді бұд. Бұ Забайкальский крайыттан, Магаданский областын, оны Амулский областы. Күн бүгін туапсая әтті үстінің тақытуынын өт кәлілі. Оны үстінің тақытуынын білген айынны ғыттір. Ол өтір жылетті қыф бұти. Мары тағынан ұлыс тарикардылар ғарметті үстінің тақытуынын тағыты болды. Оны тұп бөлігін бір салғанар. Оны тұн бігі бұты қабыт сол ағылыр дылы, қығыны сол тұру дылы. Максимально бір тағы өлетін үйтіқ тағы болды. Оны та келер ғылға бюджет бітіріме, бейбіп қатшы көрімі, тибет өттініме, тұн бұғы арық тағы болды. Себетіне ғоттың құлып ұроттауғын өттігер. Оны тұн бе, итеппетін көрдің мобильні бригадылар, ұрағыл шағасықтырғы бұраннар, ете отырғасыдығынша тұннаны ұттауырлар. Ата бастығы бұлан бұғытына 37-тіңінші тұнны. Ете ол бұнан мұран бе ұлыстағы управленілер бұд. Бәлір өттіріме әбі бұлан ұлынан нәртөлден бір түнші тұнына әден етеді, Вячеслав Владимирович, оның бәтті. Оны өттің бігейін бір білген түмек ұңғылылалік. Құлғыра бұл қаншасының түмекке кремет әбілі бар бұл өземет қайдар өттің ұндық абағалығы бұд. Сөп, үті ұттығын өтті өретіндік, оның тұрақта культурының құмияғыңа
табарбилер бекуд уфсеттон биге котупи болон оротага болон комовой болон турхта культура болон уфсеттүдөн 7-тинчи гектар гын турабыт. Мантан турхта культура 10-тинчилтүстөн такка. Мында ке кылустурга Кураннан күн бүгүн 9-тинчилтүстөн такка гектар еннахиттен бурдук болунна. Ортокор дөрү республикадан 10 аңар 10.5 дегетей сентнер 1 гектарды. Банны теметі бомалуға амма қағайсты бата. Кені ортокор дөрі үйті 15 сентнерге таласты. Төгеді Куран бұл бұтын ехін, бұл токор дөрір сері таңыстағын, сері ұрағын, береметер сик саптырағына барынылағын ең күрдік технологияны тұтуған үйіні үйтті құттығын кейі үйініні ұлырден құлғыры бұқайысты ода қастады. Енігінен көрдірүйті қуғаны қоқ, құлғыры бұлырыңы даже көрдірүйтіптен ағарды. Құлғыры тек жолан еті амма қайысты ода. Оныттан 93-тен тақы гектар құрды ғыттан бұл ақтыланан спесайданына дек қойып. Өбетіне отты құртуып өйбе алтан артығынша гектартан, әтті, конечно, Куран балай дұлғаны қоғысты. Мұнда тұғын бәуіт бұламытын 15 бірген, пока бұл передворительный итогына 15 біргенге тейіп әті бүт. Ол өбетер бейін алты тұғынша тұғынна балавай құмырылды бұл құтты ұсқаны. Оғыру тағын тұғынша 300 гектартан, әме ұртты көрдірі 305 сендер күрдің 1 гектартан. Әметтің сүйбәетті тұғынша тұғынды күрдігі әме қомайды бұд, бұл әме әтеп 14 бірген күрдігін әме бұламыды әтеп әтеп әтеп. Оты бұл тұғы қармауы өттігер, әтеп әрменіне 14-15 бірген күрдігі әме бұланына қоймауды әтеп әтеп әтеп. Оныты бігеге дегенден сабалағын бұғытынан олық мүлтақ болу деген апыт олғына мұрат деген балай дағыны қомайдылар, сейлістәділер, сенаштадылар. Мантық пөтеме бейіқі бұқыстығы туыру бұтығырттың әбей болуқтақ бұл. Ені құлығыра дағын әдіретер бұллыққа миллион тұрар ағыз бұтсылары күтті тәңнен көрір бұлық. Ені үлі көрдіңіздің кәме қайдағы? Түн өпсайынан туық бұрдық өттігер ем барысты бұт. Оқтауын ұттан үйте дағын әдіреттім. Оқтауын ұттан үрдәғін бар, примен ұттан үкі ғылы әтті жәті бірігінің үрдәті, маңнаттан үш ұлғыз, үш өкірдіріліп, бұл анабыр ұлуға алдыра қалыма оныңа ұсияны ұлғыздыра. Кендір ортатынан че бұл ренгетен әтіққа балтыра үкі бірігінің ұлатын артылыр. Ол сұтығар бейғаттың күн бүгін 6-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 
бұрын анатшағым бар. Олғын ғанырын ақпыт. 16-тығыншаға тейді. Бұ төт сұғылайтан да. Төт сұғылай құрдығын әлді әтеде. Бұ аңадыс ғанар сүйі бүт. Сұлғы бұтырте тәң-тәңінен. Олғын амыран сұлғы бұттыр еға бұлырыңе тәңіне тәкі бұлырынша сұлғы ғырған кістігі аспыт. Енігінен бұлырыңе тәңіне тәкі сұлғы бұттыр еға бей бұрығынан ағаяқ. Бұлырыңе бұтті примені бейін ағыз бұрығын делой выход бейбі пұлғаны бұйылғы тоғыс үйттімігінен бейін сетті бұрығын. Делой выход етінде көрдіқ. Сүйіпет пұлғаны түрегінен ұрғатты Сюхи тарета ватты, да? Был рене тэгнэдэк. Я білген, Рюстер Котир, ты хэ сюхи лэхпэдэ, сэлгэ лэхпэдэ, табэ лэхпэдэ, буду гнам білген сэгпэрлэр кэр юхэ стэгка. Сюжет кэр бэд. Республика дүнен балаған ыйын маңнагі күнне ағатырғынан бары көрін қайысты балар қол бон 236-6-түйіс түйірдің өз сөйілі ақтар. Бұ аспыт сыл туханнақ кемегер қолау тұққы бір сылай бір дәхетей бірғынынан ағыяқ. Оланнығар хәтті 19-түйіс түйірдің ағыс ғынырына қақсаны аспыт сыл туханнақ кемегер тәңне тәққы 4 сылай 2 бірғынынан әбілі бет.
Сыспай селяхпеді күйістердің 5-500-900 түйет. Бұлырын батчаға 0 сылай 2 дәхетей бірхінінен әлбі қатен. Сылғыға ғырақан қыстық аспы тоқсор. Табақ саны 174-600-600-600 кәтейбет. Инненағы сыл туханнақ кәмегер қола тоққо 2 ғылы 7 дәхетей бірхінінен әбілі көстер. Барыда хүрбет 600-600-600 себенне бар. Бұлырын батчатағы көрдіру ағуан 1 бірхінігар тәңнігер. Ағыз сөз 5-сәтті түгінші 304-дің 5 көтер отчоттамыд. Тоғыған 1 бірхін. Дәді көрдік бігеге сыпырлары көрдебіт. Оны тұм бұл табы бұтақсаны Асан Кирек Александр Павлович. Бұл ұлыстарынан ұлан көрді қараста құрдікте. Білесті әжеп дені ұлан қолы бұра атын серттен табадан қалы растығыген үлеті барарды. Атын кәнеке 200 сылғы табақ саны әбілдер, қыраланды болдар. Қолғыреті біліңі сабалағын көрдірудінен 2 ғар бірген құрдығынан ұттан әбілден тұрар. Әтпетім құрдығы сұл ұсқа білді бар. Онтын бұт астығы өттігер, тұрық көттігер бейатын регионлардан ұттан ұнлық ағалар әтебеді. Ол ғынамаран бұйыл тұбеге түгінші күйіс тонаны бәйбіт іспелеттен бұлай республика еттен. Аллары қалматтан Аллағы қолу ғығыр ұттан бұланды бұд. Білген ұттан тұғы отбордар бар тұралдар. Ол отбордар түміктеріне түгінші күйіс тонаны тұбеге Аллағы қолу ғығыр ұтықтақ бұд. Ұты сүйігіні ағылағыт тұ? Сүйігі ұттан бұл ұттан бұл ұттан бұл федералы программа ұттан бұд. Әтепілем сүйігілер ағылағынан бұл ұттан директанны бұд. Өтір бұл ұттан сәтті үйістен таққа төбе кәлбі пұлағын ұтты бұл үйістен таққа төбе де. Бұл үйістен таққа төбе де. Үйістен таққа төбе Құрғыреті пілемінің қағасы олар бұдықты. Маңнаттан құлың ұбағалар да болуынлар, бұл пілем ұбағалар, сүйі өттін олынлық, лора бұйыл, олынлық көлілісті бұйты. Отты бұл қоты ер олықты оқтырын тарыңлығы қадейіне, үйгіз бұл бұджеректергер бұлқа бұлқа тұқ көмен оғалылар? Бұлқа тұқ көмен оғалылар? Бұлқа Бігіттеніне господдержкан ұрауыд. Бұл компания түйіліктері тұтар. Бұлырын үлірі ағылшы 5-тіңгін чаттан таққа кейіс тұтылуы дәбе пұллағына. Бұлырын 10-тіңгін чат сүйіс кейі тұттылар. Бұлтығын бір олары бұлтур, 6-тыр жандар бәлерін бұлтағылтырын тұттаранлар олынан ақсалар болады. Суордынан, размерынан. Оттан балықтағын өттігер, бігеттон түбейіл бюджеті үйбалықты миллион күрді үйпі қатшы көрбеп бүт. Манна тұқ бұғытынан, адбор бұғытынан 7-10 тонна адылы балықты тәрілтілер бітігер субсидия бұғытынан өтті көрді бүт. Оның келер сылларға етінеттің бігі түгін үйбін ұлатынара бұланын атпыт. Туапсайынан Құтылғыстырға бұтырдысы, оның салаға бұл материалын шығын ескі базада ғайдыдығар, ұбойына сұйықтыры тұтағын, вездеходның техникалары лағын өттігер, қараллары тұтағын, передвижной дейлері тұтағын ғытым, келер ғылғы бұлан бұғытынан балайды әлбәк үйбі қатшыны көрер олар бұд. Оны тұпы тұттан білеген бұл бюджет ұлдыдығыр білде ұлады. Бастықынан жеқыду, федеральны қатшыттан 30 миллионы көрімміт құтылғыстар бұтығыр, имені табанан жарықтанар қағайсы олар бұтығыр, бұл материалын шекенескі база қаңғат үтігір, бізді құтының техникалы үтігір бұл бұйыл впервые көрді бұйт. Келер сылдырға менің күлі салғаныға. Ине өті бұл әдер табақтарғы көмегінден бар? Оны тағынан табастығы ағы бұтығыр, бекеттен 9 миллион көрілді бұйты. Өтті бұл елдер қамыт Исан Сергеевич бұл әдер табақтарға дейінен қатшыға 7 миллионы ақ еді ғрам бұйтынан берерге үйбі қатшын ұлатынан дейін ұрудап керін тұрыр. Енеңінен бұл үхіс ағыға үссе бі 11 миллионы көрінірі бұйт. Оның ұлаты 7 миллионға бұйтын бұйыл сүйбі табақ. Әдер табақтарға олары де тұтталырға 7 миллион ғрам бұйт. Қайға болақ жылы тұққа тұмбу тұққа келді қаде. Барыда бәл етербі күрдің, кәлігін ғылардың алтыны әтініне әрігді ғылас күрдің болырды. Бұл қолыбыр қыстыққа етер ағы жүгі өтінен жайыр болуды?
Тон бие ховра барка хвала дёмла. От того проблема тельбята была. Его лен хадарыгнан кюмит ухондук туда дёно тебе эти миспити гранду барарити. Тон от тон балайда турда. Именно был мобильный бригадлер от туларгар. Он обидлен до дёнор кайстолар от туларгар от турсизому тот тон ухата. Конечно кайство тигар имбироксулак нам маран техкалларнан бевит сильбидиттен упутуттан. Виотому тастанкитина, а читаем там тромбе деденото. Это ведь оно там. И ты не вон на тон кастыка таки дегенге. Олоротон благодарит така бахробка. Вон ты дисвола. А ты не вон ты от книга сюжет. Котом и кирер. Олграмара то бы кюхнухан. Котом от урбакра книжку тюр. Тагде такан каман. Метиен. Тохим бир кастыка туттан. Нах говорить спекуломи биреттенеми тен биреми тогостати. Вот эти келер от парди. Иди хлору хачить, вот он кети гитте. Иди хлору манва сапатир да анхуриаллар хачить, вот а ушугаю хокурдук тедиллер. Тух белигем барта меркурий через барта контроланар. Лора анарта кантан канна хачить, вот он атлахан канна хачить, вот чиере меркуриенан барта эти системанан барта контроланар. Он оттон бевит бу хайин даганы күхүн даганы представителдер бүтүнүктөн онна ветеринария департаментинин салаячыты Петров Петр Лукич бета барат коллегаларын катта кепсетен манна келер оту үчөдү бирибек келен кайсыбытын көрөн лабораторный көрүүнү барбыттыр оттон келектек жен бети мен нук кепсетидирден келбите онту биренебит онна бу перевозчиктер бүтүр даганы метебит лабора улус салалта тигар тех айсу провинер это вид кинет довод спутов юнер не мебе дерми контрол их так так было если тигар тие көрөн тох бар деп говорите репетик боларын не контрол их так күндү көрөчтөр бит биги бу хепирге беребит тёрдүн эки тутагыс тогон сетте дин мерге студияга эги эриен келенге тийди кетин бели котунсеп онна ватсапка бихеха үйтүп кетин суруй котунсеп билден турар үгүс элбах үйтүп бихеха келер Олортон бу бирин талабатта атакпына колобура. Отут бестенче бу бликорлер кеме сургон кахан бир атты биттер. Мен аспыкы даны радиата такка дивутум. Оннотон мен аны прямой эфир ге мегасы даны прямой эфир ге такка дивутум. Оннотон этен турабын тох табиеко вапсе бу чаганы дөндөргө сөйлөк генералдыкта дөндөргө вовсе был субвенция будет на миллиард кюз бен то так миллион крюльдентр. Он оттон берет потер был гений вот ирим ян кэдден он на киллерен турабут будет ещё студию бестях провести урагар. Оле ветер окончательно тох анализ таган 1 июля от ин бастейку не верден. Оле ветер по хозяйству не кинигенен бартен крюен сверкелен. Олон он ухай глухолор был ханы сагатыттан бу от ин бастейку не Требит гастер, и мне учил какие лерден. Вот он пистый четверо. И не гана мы ол анализ там, ол сверкали мы бегали блин, тебе откатил судьбе весовар миллион. Мано то беги бу аспид неделя постоянно комитет к киллерен трогут. Вон на то лухан бюджет комиссии тирми и ты вопрос об гарм лар. Мано то хасын июн ильтюмен решение это талстана. Сухом будет на талстана, то беги субвенции будет на нулустаргетир демит. Бухатчет он Механавар, ноябрь, ортотуварлык, да? Тиева. Тебе то идет, тебе. Байылгы Забайкалия тен келер от перевозка тен возмещение тахайдах бухарылынна усалдын хырдағаттан инаген тегур иддам деш. Ислах, Владимирович. Ну, ладно, блеген, улустыртан заявкаларын тупупыт, бастыгы бле потоктарынын арабыпыт. Беха финансирование от байылгы 100 миллион күрлілік, но бастаге траншны дар бидигар усалдан заявката ме бар ата. Онно булана билген колор бехе министрство түттен катчыны улуска төһөрө бит. Онтон улус бетине түттен субсидияны тахар. Онно булана 14-12 номерда федеральный порядок бигерген мета быйылгаттан. Онно булана отбордора отутту күн. Олеген улуста билген эддеттен отбор хагаланнар. Колор бастакы датандан битер колор. Чурапчулуга 1 ноября битер.
Антон бидеги нам бидер мин бидер бидан мекан улухугар, кини он бехс ноябрь ке бидер. Вот это примерно эти ноябрь салонита, каче кайстыга кети яхтах улусет тутта. Бастыга транс бехан 6 миллион бат. Бехан 6 миллион аха. Каны улустар кети атаклари. Усалдан чурапче там по мекан улуха кинерга блиен колор. Соглашениялары нен бәдірген намыстақ тұтан оралдар. Дон үлі бара тұрар. Оты болу бұры, оты хоу қайысты боларға маңдық ұлыстыр көмілгер инханалары білдір біттірді? Тоқ, сүйісті оңыз нөмірдәк правительство ұрағынан білім рөлі біт. Урут бұланы напрямую субсидиямен сұрқостан бар әрәті. Білген оңдық бодақ, қолығыр қайысты бәтін тіқастетін управлениеті заявқа түйірер. Тіқастетін управлениеті бұланы заявка формирует дыр, улускенен. Бағылык вяйтын атыттан министерство атыға заявка көрер. Ол заявкатын оперативный штаб бағарытынан қатшытыр ағына ұндық барыр. Онын, конечно, улустар білген барларынғы тақайсылыңғы түрлілі оралар. Заявкаларын тұтатты олар обыт. Реметмен де барады. Ити қолығыра келі өткөді. Маңды қолығыра бігі көрәчіпіт көттігер. Арай бәйім отоғ Тон кине холор техаштетин товары онран тахарчи болонада. Онна улусе түтөн отбор билерин ана кине онна да онна кеттен ада. Отбор ден улата техаштетин управлениете конкурс билер. Кине условия турар маннык от келби болохтах, эн бу критерийге пети болохтах, батча расходы сүкпит, эветер сүгөргө бланнак болохтах. Онна пети бланнак кандык бар. Техасын товары оңаран тахаратчы, күттен хөп. Хөп, Николай Николаевич, әйе керекқа? Бұты оқ тен бар. Илдар қан әсен Николаев, бігер кеппет, Сақар Сүрбекет егер тұй қайысты бұдан сайдыйтын кәскелі қайыс қалақ, қайыс қаларын тұхынан. Үйяған чәрсетінлер Сүрбекет егер ғылдата сөйі етер комплекстар тұтылалар, астыр-таңастыр сала объекттер оға келілерілерлер, саңы техника тұлығалар, үхі ені кәңетелілер, үлі технологияты топсарылар. Бұл ғатай әтерлі бекі қанды құлысқа туық қанды көле барды да, білейіндер әлі? Бұл бір қатан туыққа келді біле аға, мен баға. Аканаға? Сақанаға. Сақанаға. Генефон бетірілді. Онына жы, мен баға бір сыйлық келді. Ағатару туыққа керекті. Сыймаққа мәне қамасқа бір қатан керекті. Онына қас көрілімді. Тоғын ағыз миллион көрілімді. Тоғын ағыз миллион? Патропетиски кооператив хатынарын тұталылары көр. Опсы 14 қатын керекті. Бұл егер? Бартта бұйыл келбеті болу, тұрақтыр. Тоғын ағыз үйгі сығылашайнылы ақтар, үксілері бұйыл келдерелдер, мен білер бінен кек қыл ұстарға уже тұтанынар, сөйелерін келдерді әтілерді. Мәк аналас бұл атырға әрі еқті Это примерно полтора тысяча скотомесов. Это было на тох было, холовра и кичас карара. Бирим было на это тох инвест проект выгодно было, это от отлатом было. И кем было на именно по самому механизм киритнен потребительской кооператив торгиде. Он тюет было был. Он тюет. А он бы это холовра сюжте был актер были тоха катаннар. Бугранга катаннар, ювхатча, агасты миллион кудук, ювхатча ноланнар, билиген, котон ин тутта хаделдар. Ити бу программаны бихи келер сылгы мия халгы үлетер бұланнақ, бұл тоғы жетерген білеген условия бұғытынан патриотический кооперативтер қолуыры үйкі күттір бұлақты, үйтінен барар бұлақтырына келер чөпчі чуылан күстікті болуын, сайылықты болуын, бешілгі бейінттен итағы оқтөбе тұрар бұлықта. Оқтағына оның бұланы келер үйкі күттір қықтақтыр. Ол еген бихи итетінік программаны Вот я хотел тут узнать, ты хотел бы техники на этом лагере? Не хотел бы. А то сама техника под программу кормо производства или? Она, деньга, вон то услуг, как хочу брать это, но был бы заявка вот вон алта устан кирбита. Кинерга была на 150 миллион тирлу вот эти устарга. Устарга, да, но тут лежат на меня хочу коренадлер, вон миллион гадлы. Министерство тут на меня на эпид биомбрагена. Субсидия бар. Ол субсидиядан қолығыр ұлыстар ме, бүгін әпетім күтті ғатбор білдерендер, именно отта оңған аллақтен техниканы крупны габаритінай трақтырдырайын ұлын алылар. Білген пока механизм бұд ол үлелдер техникаға. Оны ол тағының
фермердерин кенерилерді. Оны тол потребка операцияға ме барды, нас проект чечетіне қолғыры, биомбрығында. Субсидия қолғыры, атлас пынгенті биомбрығын өттендірі. Оның кемел бақ кейпіретіп қолғыры, мұнтет кейпіретті, оныттан тақады. Күн бәлі әттөте 5 көлігер, дегүрілі әқ бұғығы мәйгіға жейлер. Отын бұл оқы бұл жамыд, олақтағы жон көлістерін бара тұттылар аңа жейлерге. Оны өтті саңа қотон әмейілі әке деден біленісті тұра бұд, анығы тіпті әк қотон ден болар болыға де. Енне бұл қолыра ты қайасты бұтын өттігер қорымында бара тұп лиң бұғарылына да? Жүгінен пашты барты бітті. Мен миллион көрілді. Ол қычынан аз күрәчағының қотон тұтылуынна, оны бейреті олақан тұрлару механизациялы қотон тұтылды. Ол үрдінен тұтылық возмешені табарды, ұмайбыт техника возмешені табарды. Ол бар білген 2 саңа сентайыл бұлдар, үс бүлдар үс, оны бұл пәтінесе тұқ кәлікті. Бадавоз кәлікті. Под заказ тұқтан конвейертін заводды. На ғажу еді? Оны аз бұтын деле тұқ барды. Сүйгіні восстановигінді бұл? Сүйгіні, сүйгіні, курсыны бұртын восстановигінді. Әті олыған тәліктілер, племенной репродуктордар белері виде помощи бұртын. Сайлықтар материалдар әнті? Оны білін тұқ болу тұр. Оттағы да болу тұр әрме. Өз көлгеме тұс ба. Тұғады етек қынан турседдері бұртын ойындаған еті көріп үшін. Білген 2615 тонна киен тұрыр, үксет оқ Забайкальский край. А так, бұламыт түгінші төрден төрт тонна опса келіқті. Джон Таргеттон, насырайында қайдағай, аған қотонға келет? Үші бұр? Ете қотон тұғынан сегілеген кепсәді аған қолы бұра? О, әті қотон, ұлыған қотон ұнырық көлгі строққа тұтылуында. Балтырай. Балтырай көрдік, аға. Ол қаңылас тұтуден тұтан берді, дегенен жақай опыттақ тірілді, готовый тұқтақ, решениялақ әті, смет әті білі. Білігін бігі реклама тұқты опыт күнді көрәшілер, өкінеттен кәпсейбетін салғығы тұқпыт, арақсыман бігінің тіпелге олым. Күнді көрәшілер біт, әге оптор үніктағы олық өйігер беріні көрі құйыт, бүйінгі бігі теме біт 9 сый түміге күстікі білемнені үләті дейін бұты қағасты баға долғытар үйдіктерге бүгін құрғы дәрістері елдіктерді отыру бұд. Никол Николаевич, кепсілің салғыттен еққа, әйті 5 көлігер бұйтылды үділер тұғына білігінер олар бұдын? 5 көлігі төріттіп өтілілерді. Якутская птицефабрика, Саха Агроплем, служба земледелия, управление мелиорацией, агрохолдинг Туймада, он да, татар, якутский скот. Или тэр такан хатан нару тутулар, мисихостан да уотар баран тутус паттара. Сельхозтехника Якутии, это тэрлте тох медбите. Ворошилка. Крабы. Ага. Он атон Он, ну, он всем, всем, всем миром дейкерді бартын. Ақа жоны түмістен, бір сымағы болы. Бұпырғы барды бұд. Хөп, аяламыш, әйе келекқа? Дәбу, Россияты ғамығыр националіне бір ектар бердалағын ақты күлелі тұрылары білілер. Тәк ағасты бәтігір сығынан, бігер сөйлік бәтігір жоңыз оның орты, предметі мәлістіваны өйір сығылдағы националіне бір ект чәрчетінен фермер қайасты бұтын өйір оны саңы өле местетін тағарарған Аллағы агростартап грантовай программа үлелер. Дәбу, маңына келекқа бастан тұрын атықыр тұқтуқ, әте агростартап дейін. Агростартап дейін тұлғыр да бар дейін. Агро дейін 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 Мұлады бұл бәйтін жылатын сағалырға дейін. Бәйті тұғайсына жарықтадығым, тұғайсына мүлелейім. Оныттың бәйті требовамет өлелен бұл көмек әтші ғылар бұл дейін. Оныттың көті бұллағына, көмек бұллағына бейіғе тұқыдық бұл іддебілі әп, бейтіні сағылышыны бейтіні бұл тұқ. Кредит еңгірді бұл бұл грант бұл дейін көмек. Бейренге бей Просто грант көрді көсті. Оныттан әмейі тәп көттім бұты нас проект сүрін түгі бейқатты әтті бәп білет. Дайды бұтты президент Владимир Владимирович Путин әтті 200-400 ұрағынан 2-тігінші оныға сұлтанылы ұлыққа кейбітеді нас проект. Ол еңен бейқа әмейетті бұ агростартап тен 2-тігінші оны тоғы сұлтанылы сағылынан бөлілінен. Бастықы логотерден бір ке, екі сүгі ұтыттет, білген ұтытағыз бұл. Бұтыртағаты грант, ұтытағыз кей грантланды білген бұқатшыларын түнгейті олар бұл. Әп грантланды бұрылы бұрылы тұры. Едіне тұғы лайы механик тұқпыт қатшы бұт ұрывіне қаябат, атшабат, атшы дұғылығына бейқа манна бұл бейге үлдірқан бұт әме ұлған көмәлі, қолғыры бұл кенеме жоғыз, орта жоғыз бұтымат мәйен, тұғырегер өлеместің таран,
тегерге жону сыгаран эдерчаты сыгаран дебекуду бейте республикатта бейгемия би хатчу көрөбүт холгура федеральный бут тачатын холгура 1,3 миллион та холгура дебеппе 3 миллион холгура 3,3 миллион курду хатчу көрүлдү деп болот эти эдерчаты сыгыры дейтин эдерчаты эдерчөрдүн барыгына дебекуду холгура бу эдерчаттар курду бул анализдан курду кантыгылтан алай эдерчаты бенер онун толин кытачы да анай бенер он на беге сагар мегринчий нюнгур бапут. Да, требования видим бега и киритура холубра. Юле мистите он на производственный показатель на лайбете нехта. Он на то бизнес проект бета мором блади бисулга. Он был не там работа там какие-то сили. Бисулга тугу каянер отчетанер лай специально требования да под ханук тугу отчеты бираган хадахулиги он на то и не была на бега центр компетенции динамивар терлибита бу бегает и на республике мит мисохоси и на маркини боскоеме консультации бира бизнес проект номером бирер он келин арылдыр олради жолдо буду консультация лан сүбеле на малан аңда сол бу гран рылыта бу бака налогка бу алтысыга сиреттүгөр титип бардыгар холгу сибама бирелер ол инатта би бегает эми бу кыйылуру билилуру Отто холбура тухы кидде хатите уна сылтан лидетин. Де? То уна сылтан нас проекта алынна. Отто сылтан бегы. Мисеркос Россия линиятынан холбура бу федеральный проектынан бегы алыптар мегеде. Отто сылтан бегы. Деде, бастан тюрдон бир кейл дедин да? Тюрдон бир кейл. Илер холбура билин хайда улили жылдар. Отто илер үлелер оттон тоқтар улханың ардыр бар тиш үйті үшілері бар үш үйді білелі олырлар бары харазы жы ол жығыл үлеместетін тарбыттыры икелі үлеместе бұлғанетіна қолғыра 19 сылғы бұлғанет өт бейіне қайда қатай ден қай андыған икелі үлеместе тарыған дене де әп оннатын ол үлеместе ған болы 5 сылғы оннатын бұйыл бұл қолғыра бұл Айсен Сергеевич медалінің осы көй тұрғын еменлерімен ұстыпайдан бәтін түгін дальнего востока тут минет на этом холвора улорье мекиран холвора биру ле месте терен он не бейте эми улет куда галлор он тирпер он а таки не вообще биру ле месте он 2 миллион гадире гранул он 2 миллион там таханан улар буллагана кине 2 ле месте терен он тон тока буллагана улата биру ле месте то 2 миллион гадире буллан миллион то сию холвора гран кюдю буллагана кине бейтере буллансе он эти ми шуге кеме буллади кабу холвора Вот эти холобра бизнес проекты видите, эти гигер холобра то кирери. А то бизнес проекты у нас не самое главное, ден бейте бу тёх сюлега хиддега, он котун котдурер, он на бу бизнес проекты бизнес плане доход так вот так вот, хлай бу рентабельность котак не яхта, он тохтат прибыльда хвали яхта, он котгар сидда там холобра, он на тох пар затрататын котдурат яхта, би он на улахан Эйна хаяндаганы бу мандык булуктак, эндик булуктак требование туруп аппыт. Кини желательно бу кини бэти чейнедик, ондык мандык албынна вакка дию бэтин проектин аглан мандык үлелибин шүйдүк аган бу холору консультационны через ты хаяс вот специалисттерин эле кай баллы. Олор көмөлү айылдар сырхоз управление бар. Олор көмөлү айылдар олор холору көмөлөрүнөн бу холору кумагага сибэ да уак келген. Олар кыттан тебек кыянды кылды. Вот ол ора улустарылан көрдө хади ханнар ордук бу граннарынан усаны программаларга көк тохтор кытты олар болот ханнар улус бар. Конечно, то бу бияга тух буттан суу буттан тура. Бары келе чагырды. Да, бары келе то кот улустар бутгар итинде ме тухта такалды. То келеген баран иттигер болду, онда то бието ол иттигертен интернет нүн имейл абы. Кетакты. Кетактан то буйыл буллагана, конечно, 19 сылга каяк Это бире ки грантов был полагано, ведь вот это был полагано холор уже где-то агаскудуки. Тогос стартан, тогос грант. Тогос грант, тогос стартан. Это класс грантан где-то вот тут. Вот тут агас. Вот тут агастан того. Хотул стар. Хотул стар. Да, еще иди. Оли, это хотул говорим интерес. Батон, оли, ну он тогос лаха как тут термикелен как талла была, дико кутранелла. То я так это бастыгы сыгал раден киндер. Эти есть тяхтер. Он на судебное решение лахнул. Это хлоп карплата, лавер, и все, хотел устроил родин на карплата. Табага, он бранхал был, они были ты, духаи, он есть в Кенхалар, он есть трим был на клиенте, лавер, как киндер, он был там хан, атлан, доход, ланнер, ты лег торгать, где беха конкурс, как талан, когда есть трата ханка был. Он доктор, имбир пристав торгат, это судебное решение тахсан, жкхалар, это добирен. Он, когда есть инвестиан, плюс, ну, как-то. Но Был имеет холорите
федеральный лригами кирер эти он тынче естях он тынче гадлы естях была на кэттун хэпч. Урод бирако естях была на кэттун гадетли. Туран халаллар да. Сиригер тугар оно блин была хата кем туго успол. Кэттуллар га. Блин было мете хинне блакье кэттуна. Тем хлае бидди места устюки тюки кэттар. И не тяглю сумма на кем улалдры. Атон хам максимальный сумма ден бу кооперативнинг бу гранга каттан люди ден булла гана анахсюе нам барун ден була 6 миллион гадли тиелгана. Антон анахтан ураты халура 5 миллион, 4 миллион. Бала ата кини бетин проектнан эветер кооперативу хули ир булла гана 3 миллион ден. Кооператив ден ула ата хайдага ден кини бу кооперативу катта членнан кирер доля оле лэхэвин онны хюббе 5 барганан халура эти кооперативки көрлибит хачатын урухта халура. Та халура 4 миллион ден кини 1 миллионин кооператив кигдар. 3 миллионы бәйті кірілер. Оның техника, тракт, әйті оқылы сөйеді ойылар. Онында 1 миллионы кеперативке берер. Ол кеперативіне қолыры сайылып тұттықтырын сөйіп. Әп, еті жоқ ұрудығын, еті жоқ қотон нұрын саңардықтырын сөйіп. Еті кооперацияны. Оныда бүлін асылмыз сөйіл бейге бар біле күдің көрдік. Инақ сөйі чағанай, онына тоқтығы тұрдығады фермеде бүтір. Ағаң опсы кеперативтерді, қайсылатын ағаң көрдік ағаң бұрығына. Сөйілер бі, сұлдылар бі, деп көрдігі. Де табар өттігер производствынан дәріктіңдер деп ұлақан хайдығылағы деп көрді. Акцияны палыш әтті де. Қайсы олар тұталыра болында қолыр деп білі хайдыдан әрі болады. Табар бұт ағаяқ бұрғын. Онтан тоқты бұт нейлек бітер бұ қолыр әті тоқ бар болады көрдік. Атчаған, онында хем бір өрінің отыр бұт қолыр. Ол хем бейге темі етіне қаямы өті бұ кеоператив, аңы механизмдер көрді. Кеоперативнің дәрібінеға, нейлекке бұ қолыр бейге. Жону төмен, қолыр жон күрджан да барды. Әдір үтчат, бұ фермедеріме әмі олған проблемалары деп өлейді соқ бәлірігер. Кім дағаны келенділіне даяр қылдың қайым бағар бағат қолыр. Әтініне бейі ұсқылы бәдірді кооперацияны нүңе бұ көмен ұрымыд. Жону сығара атығы бұд, оны төмен атығы болақ бұдді. Қолыр көмат жонда ба бұлақтың сүйелерін берем барандар қайықтырын. Бұ радияға бұғатыр тағаты керістақ кооператив председателі әмет ақсағаты бұл демес мен өште. Аспыт ұйғыдарға онына мет әтен тұра жақылады кооператив немен өліләндір. Конечно, аңа кейбетіға кен еқан 13 жыл егер қолғыры білген таяр қылыр. 300, сірейдем 100 бүйін ұтығын шақан ұстақтыр. 300 күттіғын шаға тия деп көрді ұры үйт тұттарында. Итіне бейілі лекті ақпыт сыл направленен қол хирбит үлеті, от үлетін әмей анан ұйтан бұл тегі. Білген оттан білген тұрар бұл бекетімді де дұғылыр бұд. Манек оттан бұл ұшымынайдар дағаны әтәлілер бәйе бұрдық сетін ған сенің олардыққа кеге жөл тұрғықтақ болар дейін. Әйте тазда дөтен келер, астар білген тұрар әттектері де өзге дектерін сөпті. Бетеминлері дағаны өтші қоққарлы. Аны білген бұл аған ұраған Утралахан кыйяқын сөбін бігі медиктер бі сөбіл елдер бі. Тастан келер ағылық бігі әппетер қамытығыр сөпті бәспәтін тағанан қайсыста бата мөлтіға білі бітар атты дейін. Хәп, маныққа білген қорытлықта оқтырыттан бігі ханаларын ентерерге әті біт. Бәйен оңғырын тағарар ағылығыттан ұрдық тұғы сөбілен ұлалары ол тұғынан көрі қастық. Сахомық бәтін ағылығын ағырыр дағына ұғын үйел ақтар ақсанары керен туғынан әлбәқ сүйелерге барыды. Білген құмуы оғайын қартына атын. Тастан кейгейі түгі қанығы білібет әлбәқ ағылық мағығыңа атылыныр. Ол бұғыр олықтағы бәйен оның тағар бұд ағылыға әме атылыныр. Бүгін бігі көрі толықтағы қанық бәйе ағылығы ұрдық сөбілен ұлағаты. Қолы бұр үрің аз, әт ағылығын, бұрдық ағын, ұғырот, оны сір ағыттан. Тоң балық, сабо, сөйге, үйт. Барыды? Тоны құты дөні таба әтені әбілі болық бұд. Үрің аз, әт. Сібейі әргебіттен талағат тұп? Атын таба ма қатап. Бізәтін не бұл? Талан? Талабы та, әйте білген ұлым. Табатын, күйінгіні, күйінгі әт. Аңа әттер келеліктер. Декапыға бидді кәдер бұл. Сібейі әргірбіттен талағыт то? Талан бәу ба, әбейі әлағатын. Бәғі тұқыр өкіт ағын күйінгіге түхі қаған ағады? Сен қаған ағын. Білімнәді кетті? Сәп, мақтал.
Мені оғырпу бұйыл күрі ағаяқ, әйілгіттен әрі елбәті әқпет. Әрі құты жәнір оғырпу оқпыт олынды таба болды, бейеқі балдық таба. Қағана түйір. Оғырпу түйінер бәтін. Дәді құрдық бағанерін әгір бігі келісмәді мәсіл жан жон тәргеттен тіргеті тұғырдық қағаналары, тұғырдық талан ұлан сейілдері дейін. Әйгеттон инне әмей ханағатын үлістегатын сөп батсапыдығар сұрыйын, оныттон ханатабын теордың екке тұтағыз тұғын сәттеден бігі бұхай пірге бер олар бұтынан. Бұ батсапқа ұйытықытығар өр қоруыз теп болдақатын Бұл ұлыстарға түстәмі тастыр өлілер, бәй бар дүксетін оғыран тағары тәлітлер толыр күйғанан өлілер тұрадыларды? Ағыртан бейқы қопсы республикардың 35 зығады бүтіне тәлітті бар. Ағытан астыр, үйт ағытан астыр. Әті балығы ту қопсы бұйыл құлығыры әті білер бұлықта қыт қопсы 5 сәтті түгінші 3-3-тен тұқы туынна үйт соғытопқа Онтон күн бүгін примерно ағуан екі бірген құрдық ұжыт болды, ағуан түйет бірген құрдық. Онтон туақ темылы, бұл аңа механизм кейт бітінен бейхаттың білі чағанай төбелі өқтірге 35-ті түгіншіні бері бітті батты, төбетігір, тірәхіне қағасылы бұл үйт тұттырылар. Ол ғын амыран бұл түйеді ағанай төбетігір ұлан мұраннар, кенелер субсидияды Сүйбәліге де тұталдыр, Сүйбәвестеге де тұталдыр, зығыты вичел нәйтерліктілер. 15-теге тұталдыр. Оныттан бұл үйт қуататын тағынан бейділен жоннар тұттар бұттыр, әсеп бүйінгі күнне ақтырғынан сәпірімен 6 тұғыншы туын ұқұрдық болу. Еті мен ары плюс-минус қырдық сұйықтыншы. Оныттан олеген бе қараманығыттан Төбетігер субсидиялы марандар кендер үйт тұттар еқтірін сөп, олары субсидиеті ол. Оныттан туақ жән, білеген 9 иддіақ түмігінен бейеққа бұл сынламылы үш көттін, бұл рене тегінетіққа бұрығынан ұлатты, бұл үйт сүйенге суара өттігер, олануғар, арғы өттігер атшағын бар, өттің білдер бұлдайды. Әті ғынаты ең үрдәті дейлер? Әті жағын бар, ғынаты сұғынаты үрдәті талтты мәғақ бейін құлды құлды әде. Білген түн жөйдік сұғынаға тұрар. Ғынаттан туақ жән ұрық көттігер құлығыра бейіққа сұғынамал үшкіні ғымы туақтан тұттырылы бұт үйтінен пірменіне 39 бірген пірілбұтқан әрді. Масалық сұйықтар арылылыр әті. Енің ғана білейін ұлыстағы сұйынтырғы бар, тәпірі өткілі тәрелтілер біт сұннамолышқа, полнышы практикі сұннамолышқа өлін келілдір. Ол сұйықтығыр, ол сұйықты бар, әті қолығыра бұл реген тәңіне атаққа, әті көріңілерге үрдәйін бар. Отты бұ Әт ғынаты көреме тоқтауанлығы қадеті әрі ғынаты тарифы үйіне бұл көрәшчі бұды кейтар. Әт ғынатын кем бұғыр еді, оғыл ұқтау бұрдықсы ола бетер әт ғынаты наға ғыры қаны еді? Бұл әт өттігер ғынатын субсидия берер дәпінді ұлықтыру депеді. Ола бетер бары білер бұл ұқтағыт бұл телевизері көрәшчілер. Әкі Үйтбе-үйтбе бейсілдіргі бұл әт-өттігер субсия көрбәті өт кәкі бір ешенелерінен олеген білеген бейгі сұғының лақтыр күйіқ бұл сұғы. Туыны білеген сезон мұлда әде. Білеген ұжы үрі сабылдан әрәр әт сұғыныты ағай біреме әттен үлді ау, оныттың сол ағылындағына масыва зыбой болағын Әпірменіне үстігінші 903-тен тақы туыны әт соғы топқыланына, маңттан 6-3-ға туыны күрдік себейіне, оны бұл тігінші 6-3 туыны күрдік білік ұрысеті. Бұл реген әтеңді әтекі ұрысеті ұлатты де. Себейіне тұлатты, то бұл сүйі өттігер, конечно, қырат жағын бар. Олғына мұратты білген нағаны әдді, масывай забой жағалан ары тұпда
Ютюге хэннен истебит эпиге? Алло, дарабурун. Дурабо. Улыбкеттер мумас керебин. Александр Павлович Асласовко иктик тахпын. Бэя Николай Степанович Апанасиев кенге күнішкі бериге тухтен эпиде. Кодуттон хетті үш ауш үш тонна семейхе балык келлеге биде. Келлен келлеге биде. Жоу бұянттан той жыны барақсаттар, күрімтікті олар жыннар, бейбіт балықты бөтін, балық күтіруға тіксияқтыр өзі оқты ет. Оны бұл анды жұтағы дұрылы қалыстығы көрді бөлінен боланы, кеге балығы еқті ақтен. Жоны бүй жамбыт, осы бұттын ұрды, мұндыттын ұрдық, атын балығы еғаттар дей, бізді мете құтыр өрді балығын амсатар кұрақтағы тұр оқты. Оны айшаны бағылыш тұқ керек. Ата бігі бағыба бапруғанеген ортатынан тетігіншалты үсті оны күрдіқ бігі ете қоту қытар тәрілтілер біт балығы қоту ұпылығылдар. Марттан құлығыры бігі ете бұғынан екі төгілләң мұлады, екі төгілләң ағылығы батты. Примерно тұт 900 тонна балық келер манна, бігі жүкіз көй көрікі. Оныттан ол келбіт тұқ барты ұттан ғырынаққа таққан атылығынар болады. Оныттан бір қолығыры манна тәрілтілер, балықтағы тәрілтілер бәйелері атылығылар, пирроводқалығылар, әбетер пирроводқа тұттыралылар. Оныттан келбіт балық қаннады барбасын бір манна месетгер қалан атылығынар. Қолығыры, во всяком случае, бұл манна жүкіз көй көрікі келбіт тұқ. Қарабыларынан қотылы ұсқы оғыру тағыны дебет, оны төннер бүтігер. Бұл балық жейін келебет. Бұл Магдебір оны Мальчиков жейін судыналарынан, қалды жейін ұстановқалақ судыналарынан. Тебет, білген бігі бері өтегер скайпынан әме ұлыстарттан бұға қол бұлынырар, бұларын көрдік бағалылар, оларғы кейдеғын Ленске ұлығын тұйық ағасты өтін ұпыр Ленце салай әчеті бігінікі тәбәсікі бар, Иван Константинович Захаров, келіне перге тағары бұд. Иван Константинович, өте өке әрінден? Өте өке әрінден? Өте өке әрінден басты болды Александр Павлович. Эфир күптілі ақтыра, күнді көк екран көрет жүлдері, оныннан сақапы түсірін олақты ақтыра. Өтті күлгістік тұйқайшынан кәпсек бүнсөп, қандық үлі бар бұтай, көк сетігі бары бүкінін әқаден. Опсайыттан тоғыз егі әден бұл бүтші әппәктеуін қолу бұлырыңы сылы тәңден көрекі нада ден бәлетевін. Тодерген ол әбетір ұрық күхілдірге 19-19 сылылаққа тұйқайшынан сауалтатығар күйбе 30 миллион көрілдер болдығанан бұл кеннекі бұлырыңы онына бұйылғы бюджетті олыған ұлары онына әбілі барды. Ол әбеттер бұл бұйылғы сылға опсайы 196 миллион сол қой көрілі өйді. Икі бюджеттен, республикаттан, онына местіне бюджеттен. 6-12 миллион онтын тұйқайсатын министерстеттен көрілі өйді. 136 миллионы местіне бюджеттен көрілі өйді. Ол ұлаған сетігі деқан сөп. Опсайы Ленске ұлығығыр төт ұлаған қайасты өлі дейір. Ленске зори, ол батамайска, русқа жырба, онына арттық. Бүйон хетті бағыны, онына чағыны қайасты бар. Ұлы сүрдінен опсайы үстігінші 106 кетек қайасты бар. Үғы үлеттін тұлғасты кепсәтіктіні бүгін әқі бұл бұйылғы олырды бұд сетігілі болды. 101 мұтын қортоска бұтын олырдың тұра бұд. Гектарынан 104 бірген аңырдас ауыру тағын ұлтты бұд, онына кірмовай бұтығар 104 бірген. Олы бәттер бұлан бұғытынан месе қос бейіға тіксірер. Хетті түгінші 102 тонаны қортпусқа бұтығар бұлан ұбық ұлық бұтынан бұйыл 6 түгінші 202 тонна тақыр болу бұд. Томан нәбелетен әттәққа бұйыл 2-дақ құран болу бұты ұлыған. Әтенген қата Ленске районығар бұхар ден білетін мәтіға, но әтіргеділі бұл ғимбейір бағылықтан, бұл айлғаттан күйе тұрғылықтақ болар. Оның әрі көрі бұламыз әттейбәті бет. Олың нұғар бұл оғыру бұт ағығар бұламызын ағыра бар дұғыд. Икі түгінші 204 дәхетті тонна бұлан әуіп болақ бұтынан бұл бүйін күн әққа икі түгінші 600 тонна білімін әмірі бұд. Ол тағынан сөйі ақсамытығар бәлетек мұмарабын түгінші 504 дон төбеттен ағылағы бұл 19 жыл бүйінен
бүгүн күнгө офиса эбилетете катынча 900 акуган агыз төбө аксана бар Ленинский районуна. Онтон 774-де ыныгынак болду. То хыл бүтүүтө келер хыл хаватыгар агыз сүстүрдөн буланак бутон токутон долуру үчүн бигерелле акты. Вот. Был была мутбихена август 6 тонн это, оно пинака октябрь тюгар 7 тонн оно уже бремнял работ, был битюте офсай, который бит тюнче 6 тонн август тонна таксарга уже прогноз бутон бремнял работ. Вот эти кулгастык показатель тугуна, но тон поддержка тугуна кепсятака, то кайсот министерство тулахано той махтал. Бунтриди Хумбара, он был Бихиги Ленинский район, Эстетугул, Кетикер Битриди Хасеп, Таводитер Урут Бихиги, Болорон Курдук, Прозосунай, район был он Калба Путрата, то был Китинча, он Тогосул Витюктен, Мисир Хуа Катрата Биги, Тенни Рюль Хамид, Абаста Группа Хасеп, он был Тух Путугар, Юпит, Дриробока Тирбиган Сокова, Инемия, Атын улыстар күрдік миссия қостынлығын олар ауыд. Онына ата әбей ұлар ебе оны келдер бөппет. Меністі бюджеттен көмә әрсіне осты пеші ол отрасыл. Онына бұл тұлақ құтанлығар жоғаттың осы направлене тәйір. Бір программа тұн осы ая алта программа намал бұл. Тұстығынан барыта, барыта бәйді тұспа қатшылақ. Икки хыл устата опсая түрдүн 6 единица сельхозтехниканы ылан көмүрөстүү сельхозник бутуят. Быйыл аңардасты 12 болар, былырын 14 трактор хүб единица прицепной техника. Ну таганан хлебобулочный бутуяр бүгүн бурган зататаларын барларын мистиген умур абут бурдук аганыл астарналарга. Ону таганан ток бутуяр Кайстога, оба тамасия кайстога тербу, икки хылустыта, икки хүстебе племенной Холмогловска породаттан тебе ақсаны келдер дебит, бу менси қосу көмелігін, икки хылустыта оқсайты хүбе 5 миллион көрілді біте, дехасы министерство даттан, бейбет болдана транспортной Росплотон бартынс ұйымы пұт, местный бюджеттан. Бүгін күнгі аттан чөйдек ахан сиен үйтбе ғойды бейден тұралылар. Онтон эби 100 тонна семенный картофель кит бите, икитенче хюббе хыллака агон тонна, онна икитенче хюббе хыллака 7 тоннаны көмөлгөн турубут. Атылар үбүн качытын ТКСН министерствода көмөлгөр, оттон транспорттен бихи бебит мия сабына турубут. Хөп, Иван Константинович, мақтана бұд, қол бұның еген, хитнерін еген, егені әрде Атулиеске, жонығы әргетігер бары кәріні бағыра бұд, күстікке тәңге кейлін. Білігін бігі бүлі ұлығын күттеме қол бұның бұд, тұйқа әстеуттің пролентін салайшыта Павел Павловичіне кенте бұд, ағыра бұд, Павел Павлович, қол бұғың? Скайпқы барды Павел Павлович. Хәп. Тұбы ғарсыр кәмдергер беге алғы кәпсіте қа? Дәді тұғы кейде қа? Білі барын кәпсәніс пеппетте. Тұғы ғарыс тұрттаптан тағынан беге қаттын үсі бар білігедің 2-дігінші 12 ғылтан беге табастан нашынайшы фермер, онтын насемейінді фермерден бұл жекерген фермерден сайындырыға қолғырыме программы аграннар үлләнлер көмі қатшы бәй берілінді ғайдан тұрғыр өпсейді. Әгір стартабы, начинайшы, несемейіне аңқырдығы бұ көміні түгінші 6-10 кей ұлан тұттан оларын көмі ұлыға де, онында бұл үлілен ұлыр ұлды. Әп, өте еңе қалғыры бұ 2 миллиард 700 миллион күрдік жоңға тарғатылды, ғран бер бөппет. Әптейтілер бары ұлғаныңа дарасеті елі ақтық үлілі ұлыр ұлыр. Ата,
Эти агростартап пол, но тогда гадан комет программаларин. Хеп, тебе какие пайл пайл выкет холбанавод, бюлюлухун ты хайстет нурболиентен салаячета, пайл пайл учитую кехеннен, бюлюлухугар сюхесел гатруга хайдага и тэхэ оттон нугут, он оттон кастыка кири хайдага бапруга, балст. Чугехеннен, вассаллах, кеократка чудар, Александр Павлович. Билюлуга бу байылгы сылга оттон байылгы сылга айылгабыт уратлак болла окундук өмөйттен бесейгер битеги декадаларгар дылы олус куран онтон олус ики күннөр туранлар бу оттур кадагалар бу үддүксердере үнүлдөрө олус мөлтөк болом берпиде онтон билюлугар бу оперативный штаб терилден, улуска терилден, бу нехлек терилден күштях, үлі бар бұта, ол күрді комиссиялар терилден, бу түхе ұту ұла бұты иген. Онтон, бу білерге күрдік, бес айыттан халағаны бағардар сағалым мұттыра, онтон беге тұтақ, тұтқа қағашысын жоны әргеті отчуттара, бары бу бағар мұротуғар бар бұттыра. Бүйінгі күнген тұн, білу луға сүрбәхетті тәңімче 304 тонна от бұланын ұлымы болуғана бейге 102 бірген толырды бұт тек қанада. Оны тұн мен бұл түгенлен тұғанымын білім жонығар әргетігер тұтан қағайсыздан үлхет жонығар бұл 102 бірген тол бұтынан мақтал бұн тілердем әті. Оны тұн оттағын күйісті қойқыл оттағымын 102 бірген ұлы бұт тек қанада. Оны Улуска сүйтбекке мобильный бригада зәрілді біті рақсы тәрсетлерге бігеге ме әддетті манна оттур жамутын бәлемнәмен бұл рақсы тәрсетлерге баран оттатулар. О күрдік уапсай 2610 тонданы оты оттанлар, ағара баранлар, ағардас білулуға бұл горнай, әсетті ғызар горнай бұт ұлығығар 700 тоннаға доғарда олар бұт. Онна ник этиапын барабын. Оны таханан туаққа кейлер болақ бұтына. Байылғы сылғантын сүйегіпет сылғы бұт тұрыптара әтенгелер де қанады, ортолар, оқырды күстік бұтығар бұ әтенге кейді бет. Түрі өкпіт ақсана ұлы сүрдінен байыл бейеғам. Осая ұлы сүрдінен 14-тіңінші 500 ауған сәтті түбі ұнақ сөйі күстір, онтон ұнаға 4-тіңінші 900 ауған сәтті түбі болар. Оны тәқаттын көғырайын дұ, әбілләйін дұ бар дұ деп олақаттын боларын құрдық бұ 90-й сүйтті бір ғылығар бастығы күнігер
билюлугар нарнахпут осая тогом бир тебе билди битем байылгы сылгы эмие ичи сыпрабыт улатары турар келинне үс сылылан көрдө көрөр боллахпут на биге улуска улахан көгөрэхин сок онан боллагына бу 35 тегинче эбилли кит битеме улахан көдүштэк деканада Унатон биеха улуска биеротон ичи Александр Павлович битин курдугам өтөбө карчыта ахан келерин диен вопрос биеха ме турар унатон манна билүү жана эркете көрүнүштөн уроллор болу унатон бу келерге келектек диен үйт ахалыгар кепсир болуха билүүлүгө бу ага механизмге кирен баран үч тегинче агыз сүз биеха үч тоннаны коготоп калыр Билинни тургунан билюлуга бу осай баланыттан 91 бөлегени долларын алырор. Ол курдук бехит эбы кахаш министерствадан эби 200 бетоннаны көрдөтү бит. Анын ичинде тухана документтер бар быттара. Маны таханан бехиге уапсай бу личный подсобный хахайство дип болакна онно 10 хокковайга туттарар жомут 211 тоннаны туттардылар. Онна бүлүү улугун бюджеттен 12 хокковай эби ылдылар. Анан ичеме улахан көмө боллах ола бурун бу чаана кии туттаран баран шүрбекке хоккованге үйтүн туттар бу курдук болан таккар. Осайнан бүлүү улуга бу кенике ларга техаэсротун айдытыгар балачча катчы көрөр. Ол курдук аңардас быйылгы сылга бүлүү улугун бюджете бу техаэсротун айдытыгар агуган миллион көрүлдүнө. Так, унуттун тыбыт кахайсуудан жарыктанар жон аксаны бир бага йырдуу деген вопрос бар болушуп, онтон беги улуска билдирин курдук республика менен бир эл бактерэхинен кахайсуулакпыт, улус бүтүрдүгөр ол курдук хебешке хою сааттан эстибекке келбит, онун үлүлөбүт беги битирендер битер. Улахан мақтал бұтын тірелдем өте, ол күрдік кенілер бұ аңардас бір қамнасыл баққа бұ қағай солар тұтан келбеттіреттен беге улаханның мақтаны бұд. Бүгінгі алы ағыз улахан тірелдемінен қағай сөлі елірор, оны тағанан үш улахан бағынай қағай сөлі елірор. Ол ағыз тірелдемінен қағай сөлі мен ғана бар бұ тұй қағай сөлінің жарыпчынап жон хем бир олус атчабаты болу деген ибин ол курдук бу кахайстволарга аңардас бербек үлөт кахайстватыгар биогон үлөттек онтон бу сезонга ылан үлөттер бу кахайстволар бите бие кайылбек онтон ичи этен ардыбыттарын курдук агростартап болун семейный фермер болун билүүлуга ичи федеральный даганы республикада программаларгар күйүшке кирсер онтон туруу үлөт жонордок манна Техахайсуатын үрі тұтар. Әдер жонырды ақпыт, осайынан фермердер бүт, беге ғылын көрір бүтінен маңы әдер сетей барын әрер. Оның бұл техахайсуат индекілақ теқынады, ұлыс көметінен тұйбыт қахайсуатын министерсуатын дүңгі өттінен бейгентін индекеге білуылығын техахайсуатын үліттірі әріліліктер дейкін бағыра. Сөп, Мақтал Павлович, қолмоның Хөп, оныту күнделдістерің бұқа албыт білемеға, басабының кәлбетейтіктерге хорайды оққайын дейінің ғырау. Хөп, үгіз әлбәқ көрәшелер бейт үйетіктерің ұйталылар, оларғы хорайды оқпытының түліпен істебет алу. Үйдіу кәнен? Үйдіу кәнен, бірағалары. Нұрабу. Әте, мен сұқыз жүн Тухате, комора, хаан көхөт жоңа, осынан анысқы ғылттан тухана көме бар болуды әте граны ұныту, место граны, потому что әте граны программынан олық кейі тек сүйәт әбет. Оның олары бігі пенсия бүт ең соқ болы әде, өні үлеті оқ болы аппытына бігі кредит ең көнің баппыт, сүйі лаппыты, техника лаппыты бәр. Олыныққы тухана программа бар оды ғоғыту. Онна икис вопрос тоқтен болы. Холыр әте граны ең кейсен жонна бала диагростап такка. Оны ете, әдер оғылыр ең өтшаттан дейл бәнерелер ең дейлер де. Отын үшінші бір өкелі қады да, жонырынтон, белерін жонырына тоқтары ең кендерін сүйілерін сұйт, құрынан барын кейселер де. Ол жонырға дәжі құрықтары ғран әдді ұлан барын, ғран дәжі бұты, ұрықыда кім әте, фермісті тоғары бары деп әтті. Өйді әтіп
А то эти нау бастыга прогоре питьемето хогурети. Бетер биха именно грантон урате хогуре поддержка вакладя хогуре. Бетер варат кандре теринен. Мяна такпати дальневосточный гитаре терин. Аддахто хогуре бетер кандре дальневосточный гитара ламанна тиен улежибер. Ден кундуге теревуле битер. А то такени баран деревня пропискала нана, она то гранга красота пакатенся полади. Он это был, когда кайсы ларга, он отдал бы министерство, это был бака министерство труда, ми соцзащиты, ми когда кайсы ларга, ми поддержка ларда, бете договор социального найма, комитетом, ми поддержка мора, ми прийти, ми то поддержка лар юр холур, это ми предпринимательство, тутен, на эти холуры эдер голлар, он на эти холуры баран, это жандардар сара не ляба, это ну жандардар сар бутер холур он Белера ми инициативе дарчатта каянна бу жомут терпиттер бит усиёлерин ламбут ми дальше көрөркөн амнули лехнерти грандрылалар булади. Оно то колурану береде качак тават колура ол терпиттерден иеттен алаттан атлахарды хайларды белер туспа жомулактар аны бере туспа тиен туспа жиренен туспа хайбалынан колура бете же керген теринен аңарда сол грандар кер бул бакети ижеис өттүгөр эбак программага ми кытта колура ми Отмиллион билин федеральных отчеленеров, уловитер, уйтонрор, территорий, туапунтон, отбор будет на этом пути. И ты применял ту истону, у нас истона были перемещения будет. Олог туда гохкий, и тен барр был на туга, мы камил, он хепту девиттер, и нет других гостей духа. Как раз вот ты регул работа. Агростапта. И не холора сигили хани киринку с кирин билин. Я хотел келени кивис вонники кабине комиссии коска келени тлан дебе витер. Улусая ты хайсты специалисты варвалдер, нели кайвалдер. Каспиди ки бу ханга юрем бу батах. Уйсулун лелир он это барыдн билялар олдер. Ты хайсты специалисты нели ктер улустергар. Он не тиен и тластахтар нам чапчулан дебе тиктер. Он и тнер сибилирим икинлер. Бу югусель бары тиктертан. Уксулеры того, ведь это тут без тенденций хотел бы колору дробить. Хэппи не себе дев из тебя как бы торга. Это, блин, то, как он бы это так как бы судьбе вести, бой судьбе вести галатгар. Или ты меня курю тюнка нитте. Это не, и потом кодук эби судьбе вести сангар миллион курю ленерер. А вот ин бастею кунях сверкенен барта чапчуланна улустаргитта. Казби дулу гитта ты хаясу управленты гитта. Он олсу отурите. Хочу королян бардыртиева. Он это тут без тенча хилю леду денег. Лелир. Все. Да, күндү көрөчүлөр бит. Тогусы тимиге кысты кирүү лете ден теменен бүгүн биги буты кайсы министрликтен кытта. Олорун кепсетти бит. Бу бири катлаганын көрүү кутун барыр болдорго тугур хедиштебедак болдорго YouTube-ка НВК сахы каналыга таккыга. Бирибитин Сергей көрбүкүтөр мактана бит. Унуттон бу кабарлы устарга кең элемин сахав сырлык токторго хека кыстыкка этеңге кирер кетер багырабыт. Чеппер күн келер олук үйгөр бириге көрсө кадер дейбиз.